Coj nej mus saib ib lub qhov rau tus kwv nkawd mus nkag ua ntej no, xauj lub qhov ib teg rau, yog mus peb mam mus thaij li nkauj. Tej no mas txaus ntshai. Saib lub qhov na, ib lub qhov tsua nyob hauv no. Tej no mas twb tsis hais nkag tej qhov yus twb ntshai lawm. Ui, tsis tau luag pob. Ui, tus dab ntawd nyob pem no na. Mus xauj hauv ib teg. Twm na. Ntxhe tau mus lub ib nyuag tob pob li. Tso saib qhov tsua rau ub yug. Neb puas ntshai? Tuaj tsoom corona no. Tuaj nkaum corona los. Ub, tej qhov no tau luag thiab xwb. Tej no ntshai dhau thiab. Tej no peb mus yos he puas muaj puav peb ntaus puav coj mus ua noj. Koj nkag mus lub hauv. Pem no kawg los? Ub. Tus no kuv pais hauv ntej. Saib, tus no tus ib ntawd. Muab tuaj saib. Muab los. Tsi, siab tsis txias xauj no ib teg los. Ub, tej no mas tsaus nti yeej tsis pom dab tsi li. Xauj hauv qab no seb. Ub. Nyob hauv no txias tshaj plaws li. Muaj tshaj. Nyob no tas. Txog tej no es ti li ti cov no xwb yuav cas mus. Ub. Nyob zoo na tsoom phooj ywg na, peb tab tom mus ua si hauv qhov tsua na. Tej zaum tau kawg. Ub, ntub puas to. Koj tuav cia kuv nkag mus ua ntej. Tej no, ub, tsom teb mas. Tsis pom kev li os. Ua si hauv qhov tsua na. Muab xov tooj xauj. Tom no haj yam dav nyob no. Koj loj loj mus tsis tau yog. Tej no du lug xwb na. Zoo li dawb dawb zoo li pob zeb ntsev na cov no. Muaj tej qho los los saum no los thiab. Tej qho no zoo li tib neeg puab dawb qhov no na. Tej no mas cov nkawd muaj neeg nyob li tej no. Ub, tob kawg puag hauv lawm. Saib seb puas muaj puav, txhob puav thiab. Tej no yeej du lug xwb na tej no. Zoo li no na. Cov phooj ywg sawv daws cov tsis tau nkag ib lwm kiag thiaj li tau saib. Tej no zoo li no mus hauv lawm xwb tes nws muaj nws dab tsi nyob hauv li na. Nej mus tau mas ntxawg. Ub, tej no mas cuag tiag xwb, cuag tib neeg puab. Dav kawg nyob no tiag ka yas. Thaij no kuv tau. Xyov tej no ntshe tes nas nkag los dab tsi nkag li. Zoo no tiam sis mas du lug xwb na, kwv tij na. Tej no hauv cuag dab tsi lawm xwb. Ua no mas peb pom ib tug corona nyob ntawd na. Ib tug puav. Mam tso rau nej sawv daws saib na. Nws tseem tab tom nyob ntawm no dai dai ntawm no na. No ntawd na, nws tseem tab tom tsaug tsaug zog na. Nim no nws txog caij nws pw lawm. Qhov no mas mus txog hauv tej hauv mas ntshe haj yam muaj coob na. Tej no cuag no xwb. Zoo yam lawv puab xwb tej no. Cuag no xwb na, ua ib tug ib tug no thiab. No mas tej zaum kuj mus tau tab mas ntshe xyov tes mus tshwm twg li. Peb mus lub tom no yom? Tsis txhob. Mus ntxawm koj ua tsi? Tsis npuaj ces nyob nws. Tsom no pais hauv. Puav daim taw. Tas li luag tej los tias puav daim taw no nws yeej daim taw yog na. Nws muab ob sab ko taw dai puag saum no zoo li no tiam sis nws kuj tsis paub li, khawm khov tshaj plaws. Khawm khov tshaj plaws no no. Nws pw ib hmos nws tsaug zog kav nws yeej twb npau suav kav nws kuj yeej tsis paub li. Tsom kuv pais. Tus no puas yog corona ne? Tsom no tom no thiaj pom. Koj tau tes nws na. Ua cas tus puav koj los ntshe luaj tsis hnov peb tuaj yas. Tus npawg no mas nws ntshai peb kawg nws tshee tshee tshee. Tsom mas koj muaj ib tug puav no na. Qhov no corona loj tshaj plaws na tus no. Muaj tiag. Luag tej hais tias puav daim taw, puav daim taw ces puav daim taw li no na tsoom phooj ywg na. Muaj ib lub qhov me me tom no, mus tsis tshua tau xwb a. Seb tej no seb puas muaj dab tsi txawv thiab. Ub, tej no mas cuag neeg puab xwb na. Phooj ywg na. Tej no es xyov nws yog nws dab tsi nce li yeej du lug no. Xyov tes nas los yog tes dab tsi li na qhov no na. Qhov no kawg tshuav ib lub me me ais hauv no tab ntshe mus tsis tau no na. Khoob loj kawg. Nyob tid ne. No peb niam tub hu nkauj na, tub ntxawg Xyooj ntag. Nyob zoo na tsoom phooj ywg na. Tas li no na thiaj pom yom. Nyob zoo na, tam sim no peb tuaj mus ua si hauv qhov tsua na. Yog li ntawd coj peb los sib ntsib thiab sib pom zoo li no xwb es tsaus tsaus ntuj thiab tej zaum kuv yuav tsis thaij ntxiv na. Ces nyob zoo rau nej tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, ces nyob zoo rau nej os.